apho ndandisuka khona ndesuka esiphunzane kuqala ndanikwa indlu i-sharing house ngenxa yemeko ye-stepfather ekhaya. Ndahlala apha kwa-75 kwa-3 apha eMdantsane. Uthe sekukho ithemba eliza nokhansila owayenguntshukumo ngelo xesha, wathi kum mandibhale ndiyathanda na ukuhlala kule sharing house. Ndathi mna ndiyathanda kuba ndiphuma endlini egeyithini ndime estophini, yindlela mosle istraight ibheke ayiweyitha. Ndiyayithanda ngolo hlobo. Kwathiwa mna ndiyaphuma ndizawusiwa e-Unit B. Ndandiziswe nguVuyo Manyela apha esuka kwamasipala. Ndathi ndawufika apha kule ndlu ndafikela engxakini, kwandlu le ndizongena kuyo ayivuleki. Ingxaki yale ndlu ilila amanzi awastophi, alila le yadi yonke. Itoilet endaweni yoflash iduma phezulu. Into erongo apha ii-pipes zamanzi zirongo. Hey, kukho le festire. Fortunately unto me, urhulumente waye wabafuna abantu abakhubazekileyo ukuba mababe khona ekwakheni. Ndathenga mni-CK yomlungu, yaba, which allows me into yokokubana ndinorana even 5 different businesses. Ndayistadisha kakhulu indaba ye-spirit level. Igoso le-festival. Le festival inyukile kweli cala ngasemnyama, ihlile ngaphaya. Ivulekile ke apha phakathi. Ubona phaa phandle ayincibi. Yophuka yayilaa ntleke-ntlekiyo. Kwaloo nto ndithi xa ndiphume endlini ndikhutshwa. Noba kuyanetha funeka ndime phaa phandle ndilinde umntu ozawundinceda ndingenise. Otherwise uba ngaba andingeniswanga ndawunetha ndiphucuke. Ukuze ndenze amaplani oba mandibe nabantu endibacelayo abasondela kum. Imini yokuqala endingekayiqondi le nto ndanetha ndaphucukela kwesi situlo. Wayethe ke uVuyo Manyela kum, soze mamuhlobo ushiywe endlini enje usawugqiba uba ngu-physically challenged no-elder. Xa ngoku ndifuna le ndlu ilungisiwe kuthiwa yiyo yam. Njengoba le ndlu ingeyo yam njena ke ayinawulungiswa. Kwafuneka ndiphindele kuVuyo ndimxelele esi simanga, yabo, okokuba le ndlu ayiyo yam. Wathi ndabuza njani? Wathi kwaVuyo lo unetayitile wena, yabo. Itayitile yakho yeyendlu eyawuze yakhiwe mhla kwakhiwa iWest Bank. Uthi uVuyani Nkqoyi kwa eli phepha ulinikiweyo lithi le ndlu yeyakho. Uba likhona unparwa apha le phepha kwathiwa yeyam le ndlu. Kwakusenzela uba ndikwazi uthenga umbane, yabo. Apho ndisuka ndingalali uboya kum, uVuyani Nkqoyi usithathile isiqhwalakazi sakokwabo kwa-1, sihlala nomamabo qha. Wasithatha wazosenzela indlu apho e-Unit B. Esa siqhwalakazi laa ndlu siyarentisa ngayo. Yabona thina ngoba sihleli kwabutlakatlaka nje, ababo abantu bayarentisa ngezindlu, uyeva. Sathe sasiqhwala sathi yu soze ndihlale kule nto ngoba indlu yakho waso i-extendiwe. Sahamba sathutha loo furniture, kuba usiyafenitshela usiqhwala. Sathutha loo furniture sayifaka kwa-1. Ndaya nakhansila kwalapha uZame kaGajula. Ndathi kuba kunzima ke uba mandinyuke phandle ndibheke embekweni, ndaqomba mandimbhalele i-SMS. Yayisithi loo SMS, how dare, who are you, uthi ufuna uthetha nam. Fika ndiva into embi laa fowuni yam yalahleka kuba akafuni uthetha nam. Wafika umeya apha uNcitha, abantu babiza ngamagama abantu, kudala ndihamba. Umeya uNcitha wazawungena apha endlini ezowujonga le nto ndiyithethayo. Wathi umeya Ncitha, hayi noko mayilungiswe le.
ndinaloo ngxaki and loo ngxaki iyandihlupha. Indenza mani ndiqonda uba eyi ndibawela ndoyika nosweleka ngoku. Abantwana bam zabashiya phi? Abanye abafazi bazawushiya abantwana babo ezindlini zabo. Mna bethi ningaba bubuqhwala bodwa obuza kudala uba abam bangabi nayo indawo yokuhlala. Mna njengoba ndibona nje indlu andizukuphinda ndibe nayo ngohlobo. Ayo, akukuhlanga mani kakhulu, andonwabi. Amanzi endlini, umoya, ndihlele emanzini nomoya. Oko ngathi mna xa ndizicinga mhlawumbi ke kungenxa yobuqhwala ke, andazi. Ngoba kufuneka mna ndihlale ngokungathi ndingulixoxo okanye ndingunonkalo, ngoba kaloku ngamanzi ngumoya nto kufuneka mna ndihleli kulo. Oko ka-2012 kuyile nto.